mbava ndi anthu akuba mudziona anthu ambiri amene amakhala bizo mauza chinyamata azimutu kwana zamba ndi anthu oti ndolephera ntchito ndi mbava akuba zimanyasa ayishuwa munthu ngamanamiza president kundapanga chati nanenako na president sali pa social media anthu mmango anamiza president ndefe tikayankhula mwana amene ujendo wa mwana mwana amene ujendo wakuti eti inu yapanda apa mkungodya mmakwandumu muli phe zinaso zofuna za abwana akabidira sana apange lishafu teno la abwana akabidira apange lishafu akatengaso mavuto ena kuonjeza pa mavuto yena mchani chimene apanga abwana chicha momwe panga lishafu cabinet inu ndi manena inu mapereka example ine kuti umale kuno kuti muli ndi minister of gender tanduzani kono chimene amapanga ndi mapereka example za minister ena muri minister of homeland security za nyumba za police zili pati zinu ngati zimene zichazi president kumangu munamiza mmava bwanji koma minister ine mukamona president uja anthu akumutu wana pa social media iniyo zanu zinayira ana anu munaphunzitsa kale school ena nanu ali makalibu akadani ali kamuzo akadani tsogomo munapanga kale eti ngati so ndi ma minister aso ndi kuchipani kwathukuso ndi zilo pateni minister wanje umakhandi temper minister wanje bibi kumakwera minister basanga makale bizo kuti wakuruma ndinena wakuti aishuwa minister mbona kuzi makanthayo madzoti wakurama ndinena guys inu minister kumakanthayo kangana ndi munthu ndithu kaka pa message minister ayi abana rumo malakwira guys anthu palibe chine ma minister ndipo minister mnelo 20 to 100 akozokhopa ngakuzanzeri ma minister inu ndimene nkhani yafereleza ineyo fereleza weni wanifi weni achitoka nikopereka chabwino ni achinyamara mbiri amavine kuchipano chatu kuti ndi mabonifidi ku Blantyre kukasungu kuti lengwe kuno ena mabonifidi eto kwaona uniform iro vala yotimbirira kuvutika kuti apeza uniform ito anthu ngatapera ajawa tinapempha kuti tathandiza nkono mbali ya nifi mukuti muri munthuyo akaloze plot munthu nifi arafuna akakongola nifiyo akagule plot akagule kodimba adzaloze kuti boma la MCB lwa ndagula ko ichi mukuti atengeso akalozeso chongo dzake letona akalozeso chinthucho akaloza chani munthu alibe olodimba anthu ndemo mumalakwira bwana aja tone ni message chitika nyumba za polisi zosamangidwa kwa bwana nkubairo limba ntimo mayankhula parliament moti numa MP MCP mulibe manyazi inu muri ma minister mulibe manyazi koma tsona akateteza kuti kwana ninose tukuzani zimatibweteka chifukwa faja kuyaja turuka mbome fetibe kokaje fetibe thandizo ma minister nawo ndemiro yawo sigira kaya kupenga amakhala bizo makangana ndi anthu ma WhatsApp ndefe timono tubwa zipanga thandizo laja kuyosalira ma MP kapena ma minister ena ndifambira yanu sigira ntchito family wanzeru ine sanga bakhale bizo mene twakutuma ndinena ndipo zima ndiwawo aishuwa inu muri mina mayankula bwana parliament muja makangati mumakonda we kumaomba mmanja muzora bwana mumanamiza mmamva bwanji koma abwana anja kamarwa ndo pa Facebook paja nkumayanka ana anu ali school zabwino ana anu ali maya condition ife ndizivutiko maka defender pa Facebook paja mukachoka pamenepo mudzika pana mahule ndimwinka chisimu mwalo akachisimu koma katenga munthu oswese yakuti akagwetse munthu wakuti ndino anthu mumakatenga chipandi chinaja kuti akagwetsa anthu aja akadzanga wina adza CMCP adza kuthawani anthu president ndipo amama akonda acha kuyanda anthu ochepa ndipo minister ndi acha kwasima kuno ndino aboza mukhutisa mimba za ndana anu ife uri kumana nana jeri zingu atukwana ndana jeri zingu atukwana kumana mashopuleti mwadi mabodyguard akashopa zinthu kan TV kumu tizarwano lidzafika poma agenda ndilegere tukuzani fabalibe chimemu kupanga ino MCP nesiyakale kale kukondana kale ndeme tinango tenga bomo mezi kunali chikondi tukuchipani panopo chikondi chinapita kuti ndekuli makampu sakutha makampu aine timu wakuti ine timu wakuti sizikutha moti tudzula rubali ya mitantambiri anakulumu oti simthandiza kwa anthu chifukwa unagwa mvula nayo riziko moyo Kristo vule dziko igwa daily moti mukozomana miza president anambiri madana ndi zamba ine pano panavitsira amayi aja alibe vula antamadana ndiko ine zamba mbava za anthu ma minister oyipa fiti papa tsoma minister na madana ndiko ine zambo chakwambiri iso timakudzwa soni fiti za anthu mafuna ndiko ine zambo kasamaya nkule fo ndi makuba mamuganizira bwanji president ucha koma mamva bwanji president akamaronda ndemulingo ayika masera saja kwera ngati mumakonda mbuzi za anthu inu pambaso minister amene ngene tubola misoyi palibe nonse akubamba apa tisima mukonda chakwera muli busy pano pa campaign ya 2010 raja kwera kadzameza video yawo iya 10 years mwina adzarenge mpato muna ngaradzovoreni nda ine chimene ndikuona anyamata zanga achipani ma minister anali ndi maimba ali akuyimira kuti mwina nana imira ka MP 10 tikagwese chimene kungonene chidwe nkungu agwesa akhale ma minister asakhale ma MP basi koma ngoswese kuti ngobanga zaphindu anthu atagwese simple komanso amene ali council sana pange zinthu tentigwetse amene ali MP sana pange zinthu tentigwetse titenge anthu anyuwani tentigwetse chidwe anthu ati ngwalanga choncho pa ground tikagwese ma primaries kani yata ndiyankhe nkhani ya azamba ndikuuze ni mine zimakhalira mwina simudziwa azamba alibe vuto ngati ku OPC ndiuno nkhani zinthu zina amalemba ndi Shoni Kampondeni ku State House Shoni Kampondeni amati azamba akalemba zinthu Shoni Kampondeni zinthu ziyamakazunukira ku State House
mwandimvetsetsa akazunikira zinthu zija then pamene zimapita kwa president zinthu sichikachokeso chingangodutsa kwa Shaun Campbell azamba sanononge dziko anthu amene yankhula kuti azamba aononga dziko alononga mwa njira yanji kodi inu minister of health ndi mwana ine andipatsa ntchito as a minister zitheka bwanji ine ntchito yanga sindikuyidziwa mukumbukira atapita kwa Chilembwe Day adalamula kuti kupitidwe ambulance akhumbize chiponda sana akasiya ambulance anakasiya ambulance kumene kuja tsono chipatala amanamiza bwanji president ulamanga chipatala tete tivomerezeni zalakwika Shaun Campbell ndiso america songa state house ndi yake ndiponso ngati kuti munthu samaononga zinthu zambiri ku state house ndi Shaun Campbell ndiponso ngati kuti munthu amene waparosa president Shaun Campbell 1 kudzimba 2 kudzitamandira ngati kuti dziko lindi adalitenga yekha ndi kunyumba kwawo ndi family yake izi ndiye muzidziwe osamangoti azamba mwasiya apo meko osamangoti azamba la kwacha so anamepanga sota kuti umene ndi Shaun Campbell pia muzikamfusa Shaun Campbell nosara azamba mulimbana bwanji ndi azamba amene kamukuti akulemba pa Facebook kuti azamba zilibe ntchito na amatenga modani opatsira nawo norarani ena nambolemba zazamba kalekale osamangoti azamba la kwachani ino amayi aje fa kuti azibambo ena amalowa ku inbox mauzo kumene uzanyamara zina azamba kulala kwacha takabani konza Shaun Campbell mimi asimadzwa ntchito ya sona akazilemba zimapita kwa Shaun Campbell Shaun ndamene amaunikira nkhanija Shaun akayunikira nkhanija pamene mapita kwa president zamayankhula do you know kuti president zamayankhula makharu alembera ndi Shaun inu kumalawi kuno kuifeti kugula sugar 3 mwena 4 mweka mtengwa 4500 you fresh tikugula 1000 pamene munthu akumudzi you fresh yemwe amachapira yemwe kutsukira mbale yemwe kusambira fuso kumari condition yosamono kuti zinthu zikudula inu ngati mumurutsa president mapita kwa makauza anthu kalembetseni akurutsa muli makiyo ya filling station mumura anthu akaniko kuthira mafuta kulibe nkumati nzeru zilipo ku state house ko inu fioro kumaya kuno kuna alibe mamuna kwatsa murutsa president ulionayo kasungura dzika content kalembeseni nkumati nzeru zilipo poti bomedi alesa kupanga zake minister of trade amapanga zake minister of agriculture amapanga zake minister of tourism minister of health aliyese minister of gender amapanga zake apart from noseni minister senu banga ndrama osamangora amba tete nkonkoni za anthu enawa Shaun Campbell ndifuna ndikuuze nkoni nkhani yasona mukambeko za Shaun zimayankhula bwana zimana alemba Shaun kodi panalibe njeri akajambule anthu nchifukwa pamene nakuti penaso media ikanadzuka idzipita koma akajambula koziti kukozi zina mudzipita kukaona kazinthu osati muzingoti zamba tiye tidzipita dzikaona zinthu kukwazambala kwacha mukanapita kuone health kuti odana anapangadi khumbizeyo osangoti azamba amaenda azipatala azamba amaenda maofesi azamba amaenda amashopu azamba kwachani tiyeni mukalipane ndi Shaun zamayankhula president analemba zimezo ndi Shaun Campbell azamba asiyeni please azamba musemunayambira kwanena mcha ena ndemmakiro ruma ano radzanyoza azamba adzarukwana for the why no minister ambiyoso nemana anthu akutrade bwa muri muli ndi masankho September sugar ndali pa 4000 masankho mukapangira kuti kumangoti boma ndiro mwere pene zinthu zikungokwera day pano pa nyumba za land zakwera kumati muli ndi masankho September mulimbana ndi zamba mamukatise sugar ko thumba la chimanga pano paka 80,000 mulimbana ndi zamba mamukatise chimanga minister of agriculture zanifi zili kuti zafereleza zili kuti mungoti zamba osakatisa fereleza mtengo bwa osapita kumaminda ko mudzike ndi anthu amakwanda ndama zanifi bwa munthu alibe olopuloti afuna tenga nifi kuti akagule plot mumuzorawo apeleke chongwa dzanja ndachitengaso kuti munthu amafuna akapeleke nifi tapeni kuserausi mudzike limbane Shaun Campbell nuko Shaun akupanga chana mona ngati serausi ya kunyumba kwake kodi tapeni kwa Shaun mukalipane Shaun ku serausi zinamanyankhola president anayimba ndi Shaun osati azamba malembera president mesa malembera ndi Shaun Campbell inu zoti kunja kuna ndakugula ifresh 1000 mukuziwa inu